Мелодист Виктор Туманов иитиллээччитэ алта саастаах Леня Алексеев баар дьону барыларын абылаата. Туох да толлугаһа суох оттомноохтук туттан олорон оонньуу-оонньуу ыллаан уһуйааччытын кытта дуэттаан дьон кутун тутуон тутта. Бу аата кэскиллээхпитин көрдөрөр. Байаан ол аата симэлийэ сүтэн хаалыа суох. Детсад саастаахтан оонньуур буоллахтарына үөрдэр, наһаа биһигини үөрдэр. Биһи байаан туһугар байаан фанаттара буоллахпыт. Саамай кыра саастаах музыкааҥҥа бу күн чахчы ураты болҕомто уурулунна. Киһибит дьарыкпын бырахпаппын оонньуом диэн эрэллээхтик этэн үөртэ. Хаҥа оонньооччуга оһуобай оонньуур диye. Кыраайдан бэйэм куобах-куобах барахсан диэн гармошкаҕа оонньуу этибиттэ. Онно ханаан кэллибиттэ. Оонньуу бардым мин диэн хайаабат. Оонньохун бардым мин диэбэт. Олох дьаныһан олоро. Талааннаах буоллаа дьэ. Иннинэн туох бар инструмеҥҥа бартар оонньуур. Синтезатор буоллун оонньуур, гармоника буоллун оонньуур, ити баян буоллун оонньуур. Аҥаар кырытыттан оонньуу дьэр. Уонна бэйэтэ кулуугунан таһаарар аны. Николай Тулаһанап аатыгар тэриллибит бу куонкуруска уонча улуустан Сунтаартан, Үөһээ Бүлүүттэн тиийэ сэттэ уонча айар куттаах киһи кытынна. Хас биирдиилэрэ иккилии айымньыны оонньоотулар уонна биирдии ырыаҕа доҕуһуоллаатылар. Быйыл оҕолор элбэхтэрин бука бары үөрэ бэлиэтээтилэр. Хубутаат толууттан бу кими эһиги Александр Павлов кытын Ивановы уруккаттан билэбин. Осонан бу республика баянистарын маннык эдэр оҕолору мунньан, улахан дьоннору мунньан маннык киэҥ түһүлгэни тэрийэриҥ ити эппиэттээх даҕаны хүүрүүлээх көтүүлээх даҕаны уопсайынан республика ити биллэр Александр Иванович аһара биллэр. Оҕо сааһыттан ырыалыын алтыһан улааппыт, үөрэнэр да кэмигэр, салайар да сылларыгар өрүү ырыаны ымыы, байааны доҕор аргыс оҥостубут Николай Николаевич айбыт иэйиилээх ырыалара бу күн байаан доҕуһуоллаах кутуллан, хайа да уйаҥ бэйэлээх сүрэҕин нүөлүттүлэр, кутун-сүрүн долгуттулар. Суох кэбис тапталым, эн хатын буолума, Түүҥҥү кэлэн истэриҥ үһүөҕэ. Түүҥҥү кэлэн истэриҥ үһүөҕэ. 70 сыллаахха тохсус кылааска бу Чөркөөх орто оскуолатыгар үөрэнэ сылдьан аан бастакы ырыатын «Суох кэбис тапталым» диэн ити Петр Тобуроков тылыгар бастакы мелодиятын айар. Дьон тукатын киэһэ оскуолаттан үөрэнэн кэлэн баран, «Чэрэ, эн иһит эрэ мин наһаа үчүгэй ырыаны хадара айдым ээ» диэн дьэ миэхэ байааҥҥа оонньоон иһитиннэрэн иһитиннэрбитэ. Онтон 71 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн баран университекка үөрэнэ киирбитэ. Ол студенныы сылдьан ыллаабыт ырыаларыттан олох Истибэтэх ырыаларбын холоро билим булан ыллым биир ырыаны. Онно ол Ильин Серафим диэн киһи баар, ол киһи ыллаан телефонунан биэрбитэ, онон мин үлэлэһэ сылдьабын. Баҕар эмиэ хаһан эрэ ырыа буолан тахсыа дуу диэммин, онтон эрэл кыымна, эрэл кыымнаахпын. Нотаҕа хоруттаран ол ырыатын таһаарбыт киһи диэммин. Николай Николаевич Тулааһынап доҕотторо, тастара үтүөнэн эрэ ахтар бар дьоно кини аатыгар бу күнү үрдүк таһымҥа тэрийдилэр. Бар дьонум мэлигир умсугума, Ордук күлэн киэн тутта Энэппит олохтоох сүбэни тылларын Билигин даҕаны сырдыкка сирдииллэр. Кырдьыга эттэхпинэ, адьас хас биирдии киһи ыллыыр ырыата киһи сүрэҕин ортотунан киирэн хаалар уонна Бу убайым ол мэтириэтин көрөн тураммын сибилигин бу хадары түһэн кэлиэ диэх курдук киһи күрдээҕин долгуйар. Бу бастыҥ киэһэни бэлэхтээбит конкурс гран-притын оҕолорго Тааттаттан Володя Владимиров, любителлэргэ Амматтан Василий Неустроев уонна идэтийбит баянистарга Виктор Дабаян ыллылар. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саҥа күн, Таатта.